No heev na, cov phooj ywg na. Nag los tau ib kiab los yog ib has thiv no lawm. No no ces tag nrho peb cov niam txiv tub ces twb nyob tau ib kiab ntawm lub ntug cub no na. Nag lug los lug ho no los no li na. Ces nyob nte tawg li no xwb, tsis mus ua dab tsi li. Nyob li no xwb ces tsis ua dab tsi ces kuv muab Vaj Loog Kub coj los nyeem rau peb sawv daws tau noog na. Kuv tsuas nyeem xwb, kuv tsis paub txhais thiab ces kuv nyeem rau peb sawv daws tau noog xwb na. Kuv caw ib tsoom phooj ywg sawv daws los nrog kuv nyeem Vaj Loog Kub ua ke. Yog leej twg muaj sij hawm los ho los nrog kuv nyeem nyob rau saum YouTube saum huab cua no thiab na, cov phooj ywg sawv daws. Caw sawv daws los nrog kuv nyeem tau. Yog li ntawd peb sawv daws los nyeem ua ke nyob rau ntawm uas Mathais tshooj 24 nqe 29 mus txog nqe 31 no na. Thov caw sawv daws los nrog kuv nyeem tau. Thaum tej kev txom nyem ntawd dhau lawm, lub hnub yuav tsaus, lub hli yuav tsis ci, cov hnub qub saum nruab ntug yuav zeeg, thiab ib puas tsav yam muaj hwj chim saum nruab ntug yuav ua zog koog tag huv tib si. Thaum ntawd yuav muaj ib yam ua lub cim tshwm saum nruab ntug qhia hais tias Neeg Leej Tub tab tom los. Txhua haiv neeg hauv qab ntuj no yuav quaj nyiav ntsoog qeeg thaum lawv pom Neeg Leej Tub nrog huab nrog cua los. Nws lub hwj chim ci ntsa iab, yuav muaj suab raj kub twg nrov. Neeg Leej Tub yuav txib nws cov tub txib saum qaum ntuj mus txhua nrho plaub ceg kaum ntuj, hu cov neeg uas nws twb xaiv cia lawm puag pem hauv ntuj mus txog puag nram qab ntug kawg los nyob ua ke. Amees. Kuv tsuas coj peb sawv daws los nyeem li no xwb, peb ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv tseem coj peb sawv daws los nyob ua ke thiab los kawm Vajtswv txoj lus nyob rau saum no, peb ua Vajtswv tsaug. Amees. Peb mam li sib ntsib dua.